Palun lõpetajate sissetulemiseks püsti tõusta. Aitäh. Austatud õpetajad, pereliikmed, kolleegid, külalised. Virve Laar on oma luuletuses teerajaja öelnud nii. Hommikust õhtuni kiirustan lõputul rajal, mõtte astanguist auklikul teel, kooliteel. Tugevad südant ja painduvad hingema vajan, ise eneseks jäämise teel, rohkem veel. Selleks, et sõnadest sillutuskividel minna läbi silmade sügava jõe, läbi pikk tühja preeria, ise enese otsingu tõed, rajavad teed, õpetaja ja õppija vahelis silda, mida kunagi ei saa asfalteerida. Kallis õpetaja, hetkel tunned sa meelehärmi, meelerahu, ja samal ajal ka rahutust.
Võib-olla on su meelerahu sellepärast, et sinu põhitöö õppimine on kandnud häid vilju. Ja sa oled saanud teha just neid asju, mida sa armastad. Samaaegselt teeb rahutuks teadmatus tuleviku eest, et kas ikka oled valinud selle õige tee, selle õige kooli, kuhu edasi minna. See, mida me saame teha, tuleb meie ellu kas planeerituna või juhuslikult. Ja ka mingid asju me otsustame juhuslikult. Mingil hetkel lihtsalt proovida ja hiljem saame teada, et see sai, sellest sai alguse elu suurim pööre. Ole valmis võtma riske. Riskivõtjad saavad küll sagedamini kõrvetada, kuid neil on ka lootust saada suuremat kasu. Paku end tegelema projektidega, mis jäävad su mugavustsoonist või kogemuste pagasist välja poole. Ära hoia oma arvamust ega seisukohti enda teha. Püsi areenil. Arvesta teistega ja meeskonnaga, siis on sul palju paremad võimalused oma tugevustes edu saavutada. Kallid õpetajad, tänane päev on teie päev. Soovin teile õnne ja kordaminekuid. Ja muusikaline tervitus 9. A-klassi esituses lauluga Alles alguses ning seejärel ansambli poolt laul Thank you for the music. Palun, 9. Peale kooli või bändi proovin, sel ajal miskit muud ei soovin. Minu maailm oli Thank you.
Kallid lõpetajad, lapsevanemad, vanavanemad, õpetajad, sugulased, sõbrad, tuttavad, külalised. Mõeldakse ja sageli ka öeldakse, et noored on nii teistmoodi võrreldes sellega, kui mina või teie noored olime. Olen nõus, et palju on muutunud. Muutunud just asjade ja vidinate maailmas. Aga inimene on siiski oma olemuselt üsna muutumatuna püsinud. Nii nagu teie vanavanemad soovisid, et nad elaksid õnneliku elu, oleksid terved ja toredatest inimestest ümbritsetud, nii soovite ka teie, kallid noored. Õnnelik elu, hea tervis ja toredad inimesed sinu ümber ei tule lihtsalt, nagu teie oma kõnepruugis ütlete, lambist. Põhikooli lõpuaktusele jõudnud olete kindlasti mõistnud, et millegi saavutamise nimel tuleb pingutada. Just tahte jõud ja pingutus on need võimed, mis viivad meid oma soovidele lähedale. Ka õnneliku elu, hea tervise ja ümbritsevate lähedaste nimel tuleb pingutada. Tõesti on huvitav, et inimesed tunnevad ennast hästi, kui nad on ümbritsetud enda sarnastega. Inimestega, kellel on samasugused väärtushinnangud, kellel on samasugused soovid ja kes elavad samas huumori väljas. Õpetajad ja eriti just teie klassijuhatajad tõdevad, et 9. Klassis olete muutunud täitsa normaalseteks lasteks. Järelikult olete meiega ühte moodi, sarnased, aga päris maha ei maksa ka rahulida. Teismelise eas tehtud koerustükid on olnud ju tegelikult enesehoidsing, piiride kompamine ja eksimustest õppimine. Julgega ka täiskasvanutena riskida ja vigu teha saate tugevaks. Üks meie koolitraditsioon on, et loen aktusel ette klassijuhatajate mõtted oma klassi lastest. 9. Klassijuhataja Talvi katsetas uutmoodi klassi hoopis õpilased teksti koostada. Ja klassijuhataja Talvi palvel tegeles loove kirjutamisega Elise Marite. Kui tagasihoidlik ette isaga koolimaja jõudis, olid tunnid juba alanud. Talvi kutsus mõlemad oma tuppa, kõneles nendega natukene aega, käskis eetel olla hoolas ja korralik ja seadis ta siis pikki enesekindlaja näitleja Karolina kõrvale. Ainsad tuttavad, keda ta silmas olid positiivsusest pakatavad Angeelika ja Reilika. Vaadates klassi, nägi ette samuti ka palju uusi nägusid. Klassi keskel laulsid pikk võrkpallur Mirko, keelitatud soenguga Robi, trummaris naljamees Robert ja multitalent Trokko. Uut õpilas silmas peatselt punapäine fotograaf Jassi ja rõikas Eerole, kes juba lokkide lehvides klaveri poole tõttas, et ta ühe polka mängiks. Jassi kummardas kärmel teete ees ja krahmaste tantsima. Pealt vaadates kihistasid naeru klassi väikesed Sandra ja Marinis. Meluga ühinesid kunstisoonega tantsijad Irene ja Laura. Trall sai lõppu,
kui tantsupaar kukkus otsa trennist tulnud staarujujatele Annikale ja Randole. Algas teine tund. Rutiinselt jäi seegi hommik suurepärase lauluväljaga Eliise tundi hiljaks. Nii pea kui ülesanded olid kätte jagatud, oli ka esimene vabatahtlik olemas, kelleks oli usin Kertu. Poole tunni pealt otsustas aktiivne Raveli, et õpetaja poti lilled vajavad kastmist. Samal ajal lobises õpilasesinduse president Melodi oma abivalmis pinginaabri Triinuga, tollel lemmik teemast, meigist. Kõrval pinkides käis tuline arutelu vastuste õigsuse üle. Tööka, Marise, Sulpallu, Marti, klarnetimängija Arnoldi ja kõike oskaja Andra vahel. Päeva lõpuks kutsusid Reilika ja Eliise Eetet enda juurde, aga Eetet eeldus, kuna teda ootasid kodus lille, teinama ja päikese paiste. Ma tahan tegelikult siia veel klassijuhataja või Eete jutule lisada ka ühe 9. klasside küsitlusest ühe klassi sellise läbiva arvamuse. Ja see oli see, et klassi käest küsiti, et kui oleksin tööka, vabandust, et milline klassijuhataja ma oleksin enda klassile ja mida ma teeksin. Ja teie klassi selline läbiv vastus on, et oleksin töökas ja range, kui õpime ja kui on klassiga mingid üritused, olen vaba ja sõbralik. Võiksime minna ekskursioonile. Nüüd 9. B-osas on see lugu, et jälle teistmoodi aktus. Veiko ei usaldada, mida tahab ise rääkida oma mõne. Tervist! Eile teksti koostades, siis ma vaatasin, et ma pean selle teksti ise ette kandma. Ja kohe, et pinged maha võtta, siis direktori ütleb, et midagi teravat meil siin ei tule. Austatud daamid ja härrad, noored sõbrad, mul on au ja rõõm olla siin teie ees ning öelda mõned sõnad, meenutades meie koosolud aega. Aeg, mu noored sõbrad, möödub kiiresti. Aeg ei esita küsimusi. Me ise peame ajale aru andma, kas oleme teinud kõik, mis meie võimuses või on jäänud veel varu. Sellele küsimusele leiate vastuse, kui uurite ja analüüsite oma lõputunnistust. Elasime läbi mitmesuguseid aegu. Oli aeg, kui sa soovisid olla kõige targem, kõige ilusam, kõige parem, aga samal ajal ei soovinud sa erineda oma klassivennast õest. Aga erine ja julge olla erinev, sest ära unusta. Te ei olnud mingi tavaline klass. Te olete 9. B Pärnu üle- ja põhikoolis. Oli aeg, kus noormehed, praegused noormehed, soovisid juurutada getokultuuri, vallutades klassiruumid ja koolimaja dressipluusides kabuutsid peas. Mul on hea meel tõdeda, et olete pöördunud tagasi Eesti kultuuriruumi. Oli aeg, kui kõik, mis maast leidsite, toppisite endale suhu, eriti poisid. Mõnel on see komme siiani. Oli aeg, kui miski ei meeldinud ega sobinud töötamlastele. Nimetame seda aega siis vingumisaegs. Aga need ajad, ma loodan, on pöördumatult möödas. Vanemad inimesed kipuvad kurtma ja ütlema, et noorus on hukas. Seistesin teie ees, võin julgelt kinnitada, ei ole nad hukas midagi. Toon ainult kaks näidet meie kahest viimasest paadimatkast. Sügisene paadimatk tõesti oli füüsiliselt väga raske. Mul siia maani kõrvus eliseb Katre Helena Heleääl. Ei tule meil appi, me saame ise hakkama. Jah, te saite ise hakkama, aga ikkagi jälgisite, et sinu klassivennal õel oleksid kuivad riided ja kõht täis. Te hoolisite ja hoolite üksteisest. Või siis meie viimasest reisist. Kui te tantsisite hommikuni ja nautisite hetke. Ja see hetk oli ilus. Kui nad hoolivad, oskavad rõõmu tunda ja siin juures veel natukene õpivad, siis nad ei ole hukas. Nüüd siis
väike ülevaade ka lastest konkreetsemalt. See on läsivate silmade läbi, mul kogu aeg grill ei ole ees olnud, et siin võib midagi jääda kahe silma vahele. Nii. Erki, nutikas poiss, nüüd on vaja leida, kus seda nutki kasutada. Sander, küll ma jõuan, kui mitte kohe, siis natukene hiljem. Laura B. Tõlkes Laura Belova. Teab, mis tahab. Natuke liialt sõltu oma sõbrannast, aga Laura, ma mõistan sind. Laura E. Laura Eichhorst. Nii. Sinu üle on uhked väike Eestimaa ja suur Saksamaa, aga meie oleme ka õnnelikud. Triin. Aeg ärgata. Elu või oota. Kirill. Kirill on pois, kes ei taha soome keelt rääkida. Kui maailma keeled eesti, inglise, vene keel suus, siis ei pea. Annabel, meie pesamuna, naisõiguslane. Kõik on võrdsed, ei tee erandeid, ei hellita kedagi. Jarmo, nooruses tundub iga tagasilöök maailma lõpuna, aga see on alles algus. Sandra, tutu, meie vedu peab tervet klassi ja klassijuhataja, kütet juurde ja edasi, ikka tähtide poole. Mattias, inimesed peab peale arvuti veel olema sõprud. Ja lahendus ei ole rohkem arvutid, aga ma näen, sa liidu juba õiges suhtes. Nii, Katre ja Helena, oma heleda äälega ajab ka viimase magaja tunnis üles, isegi õpetaja. Kriis Eerik, julge suhtleja ja pealehakkaja, ei põe ja niimoodi ikka edasi. Martin, pead väljuma oma turvatsoonist. Ma mõtlen, et kodust natuke rohkem välja. Tanel, andeta inimese liga kaalub rohkem kui andetu õigus. Alex, teadjamees, spordimees, kodukaitsja, eestimees. Kaisa, usin ja töökas, aga vahel kaudela. Kreta, sihikindel, sõprust hoidev, soovid, et sinu tahtmine peale jääks. Karin, rohkem enesusku ja sa saad sisse. Marielle, eelmine aasta sa tulid ja olid kohe üks meie seast. Vaikne ja tasane, nagu me kõik. Anette, külma kõhuga läbi elu. Kui sihid on teada, miks mitte. Ja siin siis meile Anettele, et Anette kogu aeg küsib mu käest, et miks ma tema sportlike saavutusi esile ei tõsta. Nüüd ma siis tõstan, Anette on hästi tubli tervise sportlane. Andra, kui Andra haridustempis jõudis, oli teise kuva 8 aastat haridust tagasi mängu. Tegid meie kirjuseltskonna veel kirjumaks tubli. Grete Karita, pead õppima vahet tegema tähtsal ja vähem tähtsamal. Siis on vähe lihtsam, aga eesmärgid peavad jääma. Elari, sõber, seltsimise vend, tore klassikaaslane kõigile. Ei tea alt. Jenna, meil on hea meel, et ka sinul on raskel ajal kellegi loota ja toetuda. Jacqueline, Rakvere vanasena. Tähendab see. See välke pauk külmetab ja kohe sulatab. Nad selline on meil Jacqueline. Veel siis viimase ajal olete küsinud minu käest, et kas ma soovin meil peale teid olla klassijuhataja? Nüüd ma vastan. Kui ma saaksin täpselt samasugused nagu teie, ma ei mõtleks ka. Nii. Te tegite mind jälle natukene paremaks. Elagu 9B! Ja üheksa see,
klassijuhataja on siis oma kirjatükkis kirjutanud järgmist. Tarkus tuleb tasapisi, tuleb tasahilju, tarkuselt ei tasu loota, kohe valmis viia. 9. e-viljad juba valmivad, mõned pea küpsed, mõned alles toored, olenevad sellest, kuidas me teid teadmistega kastsime. Klass on üksmeelne, sõbralik, 9 poissi, 1 tüdruk, kõik omamoodi huvitavad, erinevad üksteisest, täiendavad üksteist. Hele Riin, avatud, enesekindel, loodan, et leiad oma tee. Edgar, kuldsete kätega, alati abivalmis, hommikuti unine. Maik, enesekindel mänguspetsialist, keda oli raske telefonist välja saada. Aksel, energiline, sõbralik, alati abivalmis, hüppab kõrgele ja kõrgelt. Reivo, nutikas, kiire jooksja. Janno, vaikne, mängib korvpalli, huvitub autodest. Romi, hea huumori soomega, moeteadlik. Raiko, taibukas, sportlik poiss. Juhan, klassi pesamana, alati rõõmus, isegi siis, kui asjad kodus. Günter Stend, tubli sportlane, tegeleb sõudmisega, loodan, et sõuad ka kaugele. Soovin teile kõigile, et te tunneksite rõõmu ja saaksite osa kõigest heast ja ilusast, et te ise suudaksite seda luua ning teistega jagada. Soovin teile päikest ja lendutõusust tuult. Teie õpetaja Anne. Üheks 9. B-küsitlusest tuli välja nende selline valdav lause. Kui ma oleksin klassijuhataja, milline ma oleks, mida teeksin? Ja vastus oli siis väike. Käiksin klassiga palju reisimas, nii palju kui vähegi võimalik. 9. E-lapsed samale küsimusele vastasid. Prooviksin olla samasugune nagu minu praegune klassijuhataja, sest on lahke ja hea tahtlik. Head lapsevanemad ja õpetajad! Noored on meie tulevik, nad muutuvad meie sarnaseks ja viivad elu edasi. Nende nimelt tasub pingutada. Suur tänu, et olete kõvasti pingutanud. Head põhikooli lõpetajad, õnnitlen teid kohustusliku kooliharjutuse omandamise puhul ja soovin, et püstitate endale uued eesmärgid ja leiate jõudu nende saavutamiseks ja pingutate. Kui vahel on meil laptustel või lendudel selline eripärad, et miski lend eristub eelmistest, siis meil on olnud näiteks gümnaasiumi viimane lend, põhikooli esimene lend ja ka teie lend tegelikult eristub täna tugevalt. Kas te ise aimate, mis poolest? Ei aime. Te olete täna Eesti ajaloos esimene 9. klasside lõpetajate lend, kes sügisel saavad juba valida 16-aastased linnale juhid. Tarku otsuseid teile, kallid noored, ja ilusat suve! Ja nüüd on sõna meie Pärnu linna haridusnõunik Katrin Maki. Kaasaelajad, sugulased, koolipäin. Kooli alustamise ja lõpetamisel on kombeks pidada tunnustavad ja innustavaid kõnese. Rõhutada pidulikust, saavutuste suurust ja kodumatust. Vaadata heldimusega tagasi minevikule. Rääkida esimese koolipäeva ärevusest ja viimase koolipäeva magusest lahkumisest. Kõnelejad annavad kaasa mõtteid ja soovitusi tulevikuks. Küllab meie juba teame, meil on see aeg möödas, meil on see etapp läbitud. Meie teame, mis te tees olete. Aus vastus on tegelikult, et ega ei tea ikka nii. Maailm muutub väga kiiresti, suisa pöörasid.
Mõned väidavad, et maailm on muutunud väiksemaks. Lennuliiklus Tallinnast Londonisse või Pariisist New Yorki on tänapäev, igapäevane asja. Hüperloop ei pruugi olla enam homne päev. Helsingi ja Tallinna vaheline liiklus alla 10 minuti ei lubavad nüüd. Facebook ja Skype hoiab meie lähedased, mille lähedal ka siis, kui nad on füüsiliselt kaugel. Maailm on kuivanud kokku. Ta mahuks just kui meie pihku. Ta poleks just kui suurem, kui on telefon. Samas, see maailm oma lihtsale tähtne kättesaadavusele annab meile tohutud võimalusi. Ta loob meile erinevate inimestega suhtlemise võimaluse anda ja jagada kogemust ja saada seda. Ta viib meid erinevatesse maailmapunktidesse, annab meile rohkem valikuid ja võimalikke stsenaariumi, mida me võime oma elus praktilisel kombel läbi kogeda. Maailm oleks palju avaramust, oleks nii väike. 21. sajand on kiirete muutuste sajand. Paljud eelnevalt kinnistunud dogmad on ümber lükatud või suisa valeks kinnistatud. Aga mis on üldse õige või mis on vale? See näib olevat selle sajandi kõige suurem küsimus. Tõde ei ole just kui enam see kategooria, millega on võimalik väidete paikapidavust kontrollida. Me usume täpselt seda, mida me tahame uskuda. Ja kui asjalood on ka nii, tegelikult on see tore. Aga kui ei, siis võib-olla pigem viga selles reaalsuses, mida me arvame ennast teadat olevat, kui meis endis. Me elame tõejärgses ajastus. Interneti kättesaadavus peaks informatsiooni puudulikuses praegu olema täiesti ära mõeldud. Kui küsimustel on üldse vastus olemas, siis suudetakse see nupule vajutusega üles võida. Kui lõuna lauas tekib vaidlus, siis kutsu Wikipedia või Google kohtunikuks ja saad edasi inimestada. Popa raamatute ja seltskonna kroonika järel näib loetumateks teemadeks esoteerika. Taroennustused, kristallimaagia, vastused inglitelt, üha uuemad dieedid, toitumismantrad ja alternatiivmeditsiinilised imet tegevad ravivõtted, mis enne kõiksuse prügikasti maandumist hulgalt ülihingelisi järgteid leiab. Isenesest ei võta selle tükki küljest ära, usu mida tahad. Pole juhet. Pole ka kuulda olnud, et totakalt teedid enese abistajad, et suisa kordid enne hauda viiksid. Üksikud ohvrid ei ole. See ei kõiguta usku. Kriitiline suhtumine meedias avaldatu suhtes ning oskus kujundada oma arvamust erinevaid allikaid võrreldes on intelligentset kodaniku mõistegi ise loomustanud kõigil aegad. Allika kriitika võiks siin kohal olla märksõnaks. Meie eesti keeles on üks hea väljend talupoja mõistus, mis on terve mõtlemise sünonüüm. Kahtlemata on inforohkuses üha raskem kontrollida tõde ja fakte, kuid kui lisaks talupoja mõistusele ka teadus kinnitab, et maakera on ümmargune, siis äkki tegelikult on. Aga äkki ei ole. Ehk on mõistlik järgi uurida. Ise uurida, kas see nii on. Head noored, Eesti ootab teadlased ja teist paljud on tulevased teadlased. Oleme harjunud igapäevaselt lugema uudiseid progressist. Juba praegu Helsingis katsetatakse isesõikad busse. Araabia Ühendemiraatides on loodud esimesed lendavate autode prototüübid. Meditsiin on kõik võimas. Kui su puusa liiges vajab välja vahetamist, siis printitakse uus. Tuksis maks on võimalik uueks kasvatada. Kuid vaatamata sellele, oleme me ikkagi teatud mõttes kasumi põhises ühiskonnas, kus edu mõõdupuuks on raha ja edu ja kasu. Kuid praegu täna ma võin ka liialduselt öelda, ka see on muutumas. Ühiskond on väsinud sellisest suhtumisest. Meie identiteet põhineb paljuski saavutustel. Aastasadu on saavutatud selle, pingutatud selle nimel, et olla keegi. Kuid kas see olukord on muutumas? Me kõik oleme juba keegi. Meil ei ole vaja olla pangadirektor, et tõestada enda olemasolu vajalikust. Üha enam inimesi on pöördunud tänapäeval sotsiaalse ettevõtluse
elustiili, äride ja vabatahtliku töö kasuks. Sest nad tunnevad, kuidas kellegi teise heaolu nimel töötamine pakub isikliku saamahimu rahultamise kõrval ja teisegi naudinguid rõõmu andmisest, millega suurema hüvanguks. Teie, head noored, olete uued töötajad. Teie tunnete oma töötamisest rõõmu andmisest millegi suurema hüvanguks. Teie töökohtadel ei ole enam mõõdupuuks edu, vaid rõõm ja õnnelik olemine tehtavas töös, ühistes saavutustes kogukonna, ühiskonna ja ehka globaalsel tasandil. Targutamise. Kas õigel ajal tehti õigeid otsuseid? Jäeti tegemata, mis oleks võinud olla või olemata olla. Ajaloo kulgemises ei ole midagi ette määratud ja paratamatud. Järelikult on see täis võimalusi kõigile. Mulle tundub, et tõejärgset maailma ei tuleks võtta kui õnnetust, vaid pigem kui võimalust. Võimalust uurida vastuolusi või võrdväärsusi. Esitada küsimusi ja leida nendele ise vastused. Olla allika ja enesekriitiline, kuid samas avatud teistsugusele. Mitte leppida ühe ja mugava lahendusega, vaid otsida ja katsetada alternatiive. Pöördeline aeg annab võimaluse loomingulisusele, avarale silmavaatele ning nutikatele ja julgetele, kes teie oletegi. Koos aga saate te liigutada mägesi, muuta maailma paremaks paigaks. On ju kvantfüüsikudki avastanud, et põhitasandil toimub kõik koostöös. Kui ühe elektroni laeng hakkab lõppema, tõtavad teised talle appi. Nad lihtsalt teavad, et tervik saab eksisteerida ainult vastastikuse koostöö tulemusena, kus kõik indiviidid panustavad ühtse terviku säilimise nimel. Ma soovin teile, ja mitte ainult noortele, vaid teile kõigile õnne. Ja ma soovin teile tuleviku, ja tuleviku, kus oleks väga palju võimalusi, mis oleks põnev ja mis tagaks teile rahul. Eelkõige muidugi soovin ilusat suve. Aitäh teile! Ja sõna saab lapsevanem Kadi Siimak, palun. Tere! Lugupeetud õpetajad, lõpetajad ja kallid külalised! Oleme täna kogunenud siia, et lendu lasta oma kõige kallimad, keda oleme hoidnud, kaitsenud ja usaldanud nad teie hoolde, armsad õpetajad. Algus väga roosiliivust ei olnud. Koolimajas algas suure mõnt ja esimene aktuski toimus aga õppekirikus. Seda tähtsat teekonda alustati aide keskuse ruumidest. Ma imetlen siirat meie esimesi klassijuhatajaid Tiina Kütti, Janne Änilast, Lee Eisenspitti, kes paastamata raskustele tulid selle katsumusega kenasti toime. Edasi said lapsed kooli teisele korrusele ime ilusad oma klassiruumid. Aitäh teile armsad algklassid õpetajad! Edasi järgnesid aastad A-klassil Kert Kööseliga, B-klassil Veiko Vetikuga ja E-klassil Anne Agasillaga. Neid aega jääb meenutama palju erinevaid ettevõtmisi, reise ja ühisüritusi. Kindlasti jääb seda kroonima A-klassi lõpuekskursioon Londonisse. Tohutu ajalugu, mida sai tutvustada oma ajaloo õpetaja. Viimaseks pool aastaks tuli A-klassile uus klassijuhataja Talvikaja. Minu arvast oli tegu suure julgustükkiga. Võtta klass kujunemise järgust teismelisi ja viia nad edukalt tänase päevani. Igaüks sellega ikka toime ei tule. B-klass on tänulik Veiko Vetikule selle eest, et ta oli neile sõbra eest ning selle eest, et ta oskas näha kõike positiivses valguses. Erilise mälestusena õpetaja Vetikust jääb meelde ühine kanuumatk, mis klassi väga tihedalt kokku liitis. E-klassi poolt ka eraldi suured tänusõnad Anne Agasillale tema lõputu kannatlikkuse ja rahuliku meele eest.
Aitäh teile tublid klassijuhatajad Kert Köösel, Veiko Vetik, Anne Agasilt ja Talli Kaja. Viimasena kuulub aga minu eriline kiitus õpetaja Maimu Mutikule. Tänu temale oleme me rikkamad nii mõnegi andeka laulja poolest. Aitäh õpetaja Maimu Mutik! Aga teile... Aga teile, armsad õpetajad, soovin ma tuult tiibadesse ja õnne ja õnnestumisi uutel radadel. Ma tänan! Ja me alustame A-klassiga, selleks palun siia klassijuhataja Talvi Kaja. Üheksanda A-klassi lõpetab kiituskirjaga ja kooli stipendiaat Andra Helena Toomet. Palun ka tema vanemaid siia. Geograafias. Laura Leelov, 4-5, ainekiituskiri kirjanduses, matemaatikas, geograafias, kehalises kasvatuses, kunstis ja tema ka stipendiaat. Lepnurm, 4-5 lõpetaja, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Rokkomõtt, 4-5 lõpetaja, ainekiituskiri kehalises kasvatuses ja tema on ka meie stipendiaat. Ainekiituskiri inglise keeles, geograafias, muusikas, matemaatikas, kehalises kasvatuses, kunstis ja tema on ka stipendiaat. Triini Vaher, 4-5 lõpetaja, ainekiituskiri kehalises kasvatuses,
heade viitega lõpetaja, ainekiituskiri inimese õpetuses, kehalises kasvatuses ja muusikas. Angeelika Purm, ainekiituskiri inimese õpetuses, kehalises kasvatuses. Robert Laanema. Mari-Liis Lehiste, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Karoliina Lorenz, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Sandra Maiglas, ainekiituskiri inimese õpetuses kehalises kasvatuses. Ainekiituskiri inglise keeles, bioloogias, vene keeles, matemaatikas, ühiskonnaõpetuses, kehalises kasvatuses. Arnold Leonhard Mertsin, ainekiituskiri muusikas. Eete Rajasalu. Eero Reila, ainekiituskiri muusikas kehalises kasvatuses. Ainekiituskiri muusikas, kunstis, inimese õpetuses, kehalises kasvatuses. Reilika Ritson, ainekiituskiri inimese õpetuses, kehalises kasvatuses. Maris Ruubin, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Eliise Marite Siimel, ainekiituskiri muusikas. Vainik, ainekiituskiri inimese õpetuses, kehalises kasvatuses. Ranto Vaimik, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Jassi Villemson, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Ja Mirko Vatter, ainekiituskiri muusikas kehalises kasvatuses. Nende klassijuhataja Talvi Kaja.
Ja nüüd on B-klassi kord klassi juhataja Veiko Vetik. Arvan tulema. Ja palun Laura Eichhorst. Tema lõpetab 4-5-ga ainekiintuskiri inglise keeles, saksa keeles, bioloogias, kehalises kasvatuses. Tema on ka meie stipendiaat. Sandra Kaljula, 4-5, ainekiintuskiri eesti keeles, kirjanduses, inglise keeles, bioloogias, keemias, kehalises kasvatuses, matemaatikas, kunstis ja ta on ka stipendiaat. Alex Ots, 4-5, ainekiintuskiri eesti keeles, kirjanduses, inglise keeles, kehalises kasvatuses. Andra Tammekand, 4-5, ainekiintuskiri kirjanduses. Grete Karita Tomast, 4-5, ainekiintuskiri eesti keeles, kirjanduses, bioloogias, geograafias, inglise keeles, saksa keeles, matemaatikas, kehalises kasvatuses, kunstis ja ta on ka stipendiaat. Jacqueline Märk, 4-5, ainekiintuskiri kehalises kasvatuses, kirjanduses, kunstis, ta on ka stipendiaat. Erki Allik. Ainekiintuskiri inglise keeles. Laura Veelova, ainekiintuskiri kunstis. Martin Lepp.
kunstis. Elari Tõns. Jenna Veltsveeber, Aine Kiituskivi kunstis. Ja klassivõtaja Veiko Vetti. Thank you.
Lugupeetud koolijuhtkond, õpetajad, vanemad, sõbrad ja tuttavad. Te olete täna tunnistajaks sellele, kuidas põhikooli lõpetab üks kohutav klass. Kohutavalt jonnakas, kohutavalt andekas, kohutavalt kokkuhoidel ja kohutav peavalu, kuid ka suurim rõõm õpetajatele. 9 aastat tagasi alustas meiega kooliteed õpetaja Tiina Kütt. Kuna meie armas praegune koolimaja oli tookord remondis, siis sai meie esimene klass veedetud Aide autokoolis. Päris autoga õpetaja Kütt meid liitma ei õpetanud, aga lugema ja kirjutama õpetas küll. Kuna oleme muusikaklass, ei saa mainimata jätta meie imearmast muusikaõpetajat Maimut. Kuidas ta esimeses klassis meie juurde, Aide Mai oma süntesaator kaenlast tõttas, jääb meile kõigile elu lõpuni meelde. Korra juhtus seegi nii, et õpeta Maimu ühastas meie peale nii väga, et võttis oma süntesaatori keset tundi kätte ja läks minema. Kuid meie jonnakusest hoolimata hoiata meid siiski, nagu oleksime päris ta enda klass. Kui algklassid läbi, tuli meie ellu karmi käega, kuid hea huumori meelega õpetaja Kert Köösel. Oi, kuidas tale ei meeldinud meie klassiõhtute pidamised. Ta on isegi öelnud, et ükski tema klass pole tahtnud nii palju klassiõhtut kui meie. Ja siis juhtus nii, et vahetus meie matemaatikaõpetaja, kelle särtsakat esimest tundi ei unustame küll mitte kunagi. Selle, et õpetaja Talvil on kodus kass nimega Sass, saime väga hästi selgeks. Sama hästi saime selgeks kõik valemid ja tohutult motivatsiooni matemaatika õppimiseks. Need 2 aastat õpetaja Talviga on meid ette valmistunud meie järgnevaks eluks rohkem, kui me seda kunagi arvata oleksime osanud. Meie klassis on 25 erinevat inimest ja erinevat nägu. Kõik me oleme suutnud selle 9 aasta jooksul tervele koolile muljet avaldada. Kes olümpiaadidel häid tulemusi saavutades, kes spordis ja kellele on see suurimaks eeskujuks, et oleme muusikaklass ning võtab laulu üles isegi matemaatika tunnis. Meie klassireisid on alati ääretult meelde jäävad olnud. Kuidas me Londonis käisime ja kuidas poisid tüdrukute magamistoppa redeliga ronisid? See üritus ei küll lühikeseks, sest härra Köösel tabas nad otse teolt. Või kuidas ööbikorus käies ärkas hommiku meie klassivend endale teadmata põhjustel kämpingu kõrvalt lõkkeplatsilt. Või kuidas veesõja asemel oleme mänginud vihmaussi sõda, ehk siis 11 aeti taga vihmaussidega. Või kuidas me peaaegu terve klassiga kõikide eestlaste püha, leiba, üle söötla ja üksteisele suppi kaussi loopisime. Oleme oma järjekindla käitumisega saavutunud koha igavesti õpetajate mälus. Aga me oleme tublid, peaksime olema uhked enda üle, et esimene suur sammu ellu on tehtud. Me tegime seda, õpetajad, teie tegite seda, vanemad, te kannatasite selle kõik välja. Hingame sügavalt sisse ja välja. Meie klass kisutakse küll lõhki, aga jääme igavesti üksteise südametesse. Või vähemalt väga sügavalt üksteise mällu. Aitäh! Sooviksime tänada oma klassi juhatajat Talvi Kajat. Palun tule siia. Tere, kallid kaasõpilased, õpetajad, pereliikmed ja külalised. Tahan teid kõiki tänada, et olete tulnud täna meie 57. lennu lõpetamisele. Olen uhke nii enda kui ka oma kaasõpilast üle, et oleme ületanud kõik raskused meie 9 aastat kestnud koolidel. Meie klass alustas seda 2 erineva klassina. Neist 4 aastal juhendasid meid imelised ja alati särasijamsed klassijuhatajad Janne Änilene ja Lee Ainsen-Smith. Kui aga meie klassid liideti, tekkis meil erimeelsusi, kuid alati positiivse ja sportliku meelega Veiko suutis ka need probleemid lahendada. Olen õnnelik, et sattusin just siia kooli ja siia klassi. Klassi, kus toimus palju ja uskuge mind, ikka väga palju vaidlusi.
kuid siiski on meil palju ühiseid mälestusi, huvitavad kui ka ebahuvitavad koolitunnid. Lõbusad mängud vahetundes, näiteks varbalets, klassiõhtud, kuigi neid oli meil kahjuks vähe, ja ka klassireisid, mis kujunesid igakord väga toredaks. Ja nii katsema klassijuhataja Veiko antud šokolaaditahvleid, mille enamasti said küll tüdrukud. Ja tema parimaid tsitaate, näiteks vihkamisest armastuseni nii palju ja ära mine põlema. Ja nii katsema ka teid, meie kallid aineõpetajad. Teie suunasite meid edukalt kõik need aastad ja panite tööle meie hallimad kaevurakud. Olete suurepärased. Loodan, et järgmised õpilased kohtlevad teid veel paremini, kui meie seda tegime. Tean, et me ei olnud alati kõige tublimad ja vaiksemad. Siiski tahaks loota, et jätsime teile positiivse mulje. Aga teile, mu kallid kaasõpilased, kes jääte igaveseks mu südamesse, soovin tuult tiibadesse. Aitäh teile nüüd 9 aasta eest. Ma palun lavale tulla Janne Ännilasel, Lii Ensensmitil ja Veiko Vetikul. Kallid vanemad, õpetajad, külalised, täna on kätte jõudnud see päev, mil meie tänavune lõpuklass peame hüvast jätma selle kooli ning oma koolikaaslastega. See on ütlemata raske, sest 9 aastat oleme olnud alati koos. Lõppenud on üks etapp meie elus. Etapp, mis aitas kujundada meid endid, aitas leida just selle, kes me tegelikult oleme. Ma tänan teid need 9 suurepärase aasta eest. Aitäh! Ja nüüd palume tulla siia meie klassijuhataja õpetaja Anna Agasila. Ja teie siis lähete lippuurite järgi ja olete selle ees või ees, kus teid on kerge leida. Oleks hea, kui olete klasside kaupa, et teid õnnitleda.